Chwngle yak kolwi khorpa kiri sori chwngle mwsalaina. Yak koldi bisma kolwi, bisma kolwi yak koldi khorpa kiri sori chwngle mwsalaina. Khapang swrangkha. Tongthokma phaikha. Khapang swrangkha. Tongthokma phaikha. Tini bisi kwtal salo. Tini tiringni salo. Tini bisi kwtal salo. Tini tiringni salo. Yak koldi bisma kolwi, bisma koldi yak kolwi khorpa kiri sori chwngle mwsalaina. Yak koldi bisma kolwi, bisma kolwi yak koldi khorpa kiri sori chwngle mwsalaina. Khapang swrangkha. Tongthokma phaikha. Khapang swrangkha. Tongthokma phaikha. Tini bisi kwtal salo. Tini tiringni salo. Tini bisi kwtal salo. Tini. Tini tring bisi kwtalno lamjak sukmani panda chwng ekdin age no khlai wngkha. Khwnabo cholinai oro. Mo tring bisi kwtal somporke to chwng abono ma sao je chini Raja Hamtorpha 118 nombor raja 1434 bochor age chini calendar swnamlangmani ebong 22 December chini prothom New Year ni day, bono chwng lamsoknani bagwi Tulasigaogo Asarambari-ni jotto borokni pokkhe kaisa chwng central program chengkha oro hai khe. Chwng bai phai manjak phaikha chini borom gwnang EM Ananto Debbarma, MLA Ranjit Debbarma, DM Chandni Chandran, SDM, SDFO rok tongo. BAC chairman, zonal chairman agosong borok jotono tongo hai khe. Taklaini tring bisi kwtalni chini message omono wngo. Hukumu tei chini dophani kwmai thangmani jotto chini laibumano chwng ma rutuknai. Ebong chwng je Tiprasa, chini dopha je Tipra, chwng abono promote ma khainai, buino ma sinai. Chwng tini salo aswk tongthogo, chini DM mahai bwrwi tini rignai borok kanwi oro phaino nuk khwnai. Enani message o ang omo sakha, chwng jodi chini hukumu tei tongmungno chwng kaham khe twi dulwi tongkhe, chini SDM bo bwrwi, SDF bo oro bwrwi, borok bo agami din rignai borok kan phainai hwnwi ang ma sakha. So chini dopha ayuk lokthung, chini hukumu ba chini culture no buibo hamjakthung, mabo ma hamjaknai hai khe dophano ma sininai, dophano thansa no.